fruts, al è rivât siôr Timp, che us puarte l'enigme de setemane. Oh, ma mi racomandi, eh, e covente un pocje di concentrazion par risolvilu. Sêso pronts? Fâs un pas a drete e po une gjeromete. Tocjiti la lenghe, met un dêt tal cjâf, concentriti une vore e siere cu la clâf. Cjalimi, o soi biel, ti puarti un enigme e ancje induvinel. Cuale ise chê creature che e à cuatri braçs e cuatri gjambis e che e cjamine drete stant in ecuilibri dome su dôs gjambis? Une mari incinte, cuant che e à te panse il so frutin. Duncje, doi braçs la mame e doi il frut, dôs gjambis jê e dôs il piçul che e à dentri de panse. Veviso induvinât? Al jere un enigme une vore dificil, ma simpatic, no mo? Pensait che lu à inventât un nono che al à non Celestino, che al è a stâ te cjase di ricovar di Codroip. Maman, Celestino! Maman, fruts! Maman!